СелгӀан и тхан трактор бухайгӀан хила меттиг яра. И трактор хьа а яьккхина, хӀара меттиг чӀарх аьлла цӀанйина, хӀара некъ паргӀат баьккхина, вунош вар бина дӀа а гӀеттина, ахьа дахана, иза хьалдаьхкаш иштта хӀара хьал ду, юха дина лам чу а биъна лаьтташ бу чу а шершина. ХӀинца вуно чӀогӀа къахьега деза кхузахь вер юха метта лаьтташ. ХӀун дийр тӀаккха? Некъ хир бу-кх шуьйра болуш. Делахь дукха. ХӀара тамашийна дукха лам чохь дерг. Ло деш ду, хӀинца хьал догӀуш, тидам бина, хи чӀогӀа доккха догӀуш ду. ЯлхаргӀолчу агӀор кхин дӀа ца тухуш, тӀех а хьадаьхкина тхо. СелгӀан сийсара доккха даьлча хино юха тӀай ша хьал хилла шула а меттиг аьрча а ваккхаш, дегӀа волийла юха цигара. Меттигара чу йиъна меттиг ю новкъа тӀехь, хӀара къаьхьа де ду. Дов лакхара дуьйна дина лам чу виъна кхузахь. Кхузахь а иштта царна кӀирнах иттех дийнахь къахьегал хӀума ду, и дов дехьа дуьйна, и нана даккхича хьарнаш ду Ӏохкуш. Иштта дӀабара яра некъ. ХӀара полка хадийна йоккху лакхара чу йиъна. ХӀокху токхам тӀехула дегӀадовла дӀадуьйладелла-кх тхо. Шамалли, Ӏумари дегӀаваьлла. Музея-заповедника в первой экспедиции после переименования заповедника. До сих пор, с момента формирования, момента создания в 1988 году, заповедник назывался Аргунским. 9 апреля этого года он переименован. Теперь он называется Чеченский государственный историко-архитектурный и природный музей-заповедник. Это сегодня наш первый, так сказать, горный выход под этой эгидой. Многие, посмотрев наш ролик, где мы в походах, увидев у одного из наших товарищей ружье, задаются вопросом: «А для чего вам там автомат?» Это не автомат, это охотничье ружье «Сайга». И носим мы его для того, чтобы отпугнуть медведей. ХӀара меттиг яра, йоккхана бакъдерг дийцича, алсам сагатдеш вара со, кхузахь кхин хӀума ца хилла. Иза лакхара цхьа жимма яра, цӀун чу яр доцург хӀара ма, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь дала хӀума дац кхузахь дерг. Йоккхана кхин зе ца хилла кхузахь. 2016-чу шарахь, и цхьаццанхьа баьхкина хьеший бара вайца. Кхуза даьхкина эцна буьйса йоккхуш хӀума дира-кх вай. Дийцахь, цу хенахь хилла дог-ойла а хӀинца. Цу хенахь хилла дог-ойла, вай кхуза цхьа марс тӀе кхаьчча санна ойла яра, кхузахь дуьне чекхдолуш ду моьттура вайна. Вайна ца моьттура кхузахь дуьне долуш хиллера, 20-чу шарахь хи вайн кхузахь некъ баьккхина дуьне долий. Вайн эцарахь хьагучудаьлла долу сурт, ерриг и чӀожа вахьа йолуш, галай чӀожа дӀо аьккхи бахара кециг. И дерриг адам тӀом хилча, оцу миндар юха олучу метте, готте йолуш хьа а баьхкира. Цигахь шайн коьрта гӀала а йина дуьхьалонна. КхидӀа адам хӀокху йистехь хьа йолу кегий, яккхий, и Ӏехаш ю-кх цигахь догӀун. Вай йисте хьа вера, догӀу йисте кхаччалц. Эццехь ахь гӀап йоьнчал тӀехь, хьуна цхьана эскар дан хӀума долуш хӀума дац, хӀунда аьлча цигахь дӀа 100 метрашкахь, 100 метрашкахь нисса ирх бердаш ду, цхьа а зуламе хир доцуш. Мел дукха адам хӀокху чу хьагулда, и готта йолчохь гӀап йоьлчхьана, дукха йоккха маршонца, и чу гӀа яккхур йолуш. Оцу бух чу кхоьссина, тӀаргӀах догӀун шен иза а еш, уьриг беш дӀа чу кхуссуш, хи а доккхуш, Ӏийна а и нах догӀун, хи а Ӏовдуш догӀун тӀаргӀанах. Мел Ӏайла ду кхузахь хезар. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду, чӀогӀа ду. ХӀинца и догӀу тӀаьхьа лаьтташ, и гӀаланаш цу тӀе догӀна лелар кхой? Лелар. ДогӀун. Вайн эцхьана туза, 22 метр яра иза, пен. Да, 28 метр. 28 метр. 28 метр. Да, 28, да, 28 метр. Дукха йоккха яра, цул боккха пен вайн байна а бацара. Цу болахь кхин а ю херцарш. Цу бугӀа яра, цу тӀе гӀо цу лакхал кхо гӀатта йолуш яра моьтту. Яра кхо гӀатта йолуш хилла. ЧӀогӀа инзаре меттиг ю хӀара меттиг. ХӀара гучуяьлча, тайначул тӀаьхьа гуттар тӀе бӀаьргуттур болуш. ЧӀогӀа ю. ХӀара некъ табийна дӀахӀоттийча, уггар хьалха меттахӀотта езаш меттиг ю-кх. А меттиг тӀехь цхьа бӀов лаьттина меттиг ю, цуьнан лард ю, изий хӀарий меттахӀоттавей, чӀогӀа шакепа сурт хир ду-кх йоккха Ӏин. Томар дийнахь кхуза дахка барт хуьлучу хенахь, Шамалца элира, кхузара хих довла деза вайн, учест лелахь аьлла. Со цхьаъ хьалавеана ломахь вара. ХӀара хи тахана долчун кхозлагӀа дакъа дац селхана. Тахана чӀогӀа до тийсар и ло деш а хьаьжча хи ду, я лам чохь доккха хиллехь, я йогӀу гӀоьттина ло деш хи ду, скорее всего. ХӀунда аьлча, иза терхье тӀай дӀадаьхьна кху, хӀара осал хи ду-кх. ДегӀа догӀуш долу, аьккхара догӀуш долу, гихь хӀокхул шозза доккха ду. Тхайна дегӀа долийла еш ду-кх кхузахь. ДӀаверза латтийта цу агӀор. Хьа ма титта, турпал тӀаьхьара. Вукхун улле йилла вац. Вукхун улле гӀитталаш дӀа. Кхин дӀатеттийша жимал. Оцу хи тӀехула сехьадолуш ду кхо. Иштта цхьа ши дечиг йиллина кхуза. Жин дехьа гихь тӀехула долу дезар ду. ХӀинца хир ду интересно. ХӀара ча сехьа йолуш хир ду хаза. АлхьамдулиллахӀ. Хизар, хьо эгош ву хьуна. Хьо ваха вуш ву хьуна, Хизар. Хизар. О. Хи чу вожарна а ца хьоьру, адорна а ца хьоьру. Единственное, хьуна дийца хӀума даларна хьоьру. И ду, и цхьа кхерам бу, даг чохь хӀума а ца хьоьру. Так, хӀинца дечиг схьа а эцна, эцна тӀе йохку вай. ХӀинца ши дечиг дехьа доккхуш ду тхо. Кхуза дехьа довла ма деза тхан. Юхавалийла дац хьуна. ХӀинца шинна тӀе баккха ког. Шинна тӀе вала. Турпал, ма вожа, ма вожа, Турпал. Ӏумар дуьйцург хьалаьцна юхавелира-кх ма ядари. Астагфирулла. ДӀавала, апрель бутт чекхболуш бала шийла яц. Кхузахьа цхьа ши шо хьалха хилийра со тӀевеана. ХӀара иштта доьттинчарах дисина каш. ХӀара бен кхин дан а дац, йоккха кепара дисина кху ГаланчӀожахь. ХӀара чӀогӀа дика дисина ду-кх. Алхьамдулиллах, вай тахана хьалдаьхкина, ГаланчӀожахь ду, хӀинца Миндар олуш меттиг яра, и лаьтта бен Миндар олуш яра царах, шен заман чохь оцу Ӏийнаш болуш галай тайпана, иштта диканиг вон гуллуш меттиг хилла яра, тӀаккха гӀазкхийн маттахь аьлча, культурный центр лаьттина меттиг яра. Цу заман чохь Дала Ӏамал еш. ТӀаккха меттигахь йогӀана Селинга святилище эр ду, цунах йисана херцарш ю, иза хьалдуьйр ду оцу тӀе. Ткъа хӀинца вай уллехь дерг каш ду, мелха каш. ХӀокху кепара каш ГаланчӀожахь, Нашхахь, ГаланчӀожахь дисна дац, хӀара цхьаъ бен иштта хӀокху кепара дика дисна боху ду-кх со. Кешнаш дукха хилла кхузахь цу заман чохь, наха дӀабихкина. ХӀинца и меттиг и некъ бохкуш хенахь, ши шо хьалха и меттигахь, кхоьргина бухахь, когаш кӀелахь цхьа майда ю, бургӀанаш дуьххьал. Цу меттигахь йоккха меттиг хир ю вайна, иштта яра мелха кешнаш лаьттина. ТӀаккха и дӀо КӀелбаш тӀевогӀуш хенахь, лакха тӀехула аса некъа уллехь йоккха меттиг ю, Селинга йолуш. ТӀаккха уьш ша хьагарехь вай цӀера дегӀанчул тӀаьхьа йогӀийна ю и меттигаш, уьш цигахь хӀинца тӀулге херцарш бен хӀумма а яц. Делахь а, хьо тӀевогӀучу иштта билгалонаш ю цигахь, иштта кешнаш хилар гуш, аьлла адам даьӀахь хӀума карайо. ХӀара хӀинца кху чохь шорта адамийн даьӀахкаш ю. ТӀаккха хӀара иштта хьанна-хьанна дуьйцу уьш тӀекхочийла йоцуш. Ткъа хӀинца ша хӀокху меттигах аьлча вай, хӀара цхьа ша кепара меттиг ю. ХӀора вай нохчийн тайпанаш дегӀанчу меттехь, церан шен иштта цу заман чохь гӀоне дикане нах гуллуш, кхечо гӀош, кхеташ, тӀаккха Далла Ӏамал еш, тӀаккха шен-шен хенахь хьала а бовлий, сагӀа доккхуш меттигаш хилла. ТӀаккха Нашхахь Ерда-Корта буй, тӀаккха хӀинца кхузахь хӀара меттиг яра, Миндар-Юххе олу кхунах, тӀаккха эцу бухахь КӀотар лаьттина, Миндар-Юххе олуш. Иза тӀаьхьо йиллина хилла и меттиг. Юьхьанца йиллина КӀотар иштта торхьа, торхьа царна иштта жима дӀавахча, жима дегӀа. ТӀаккха хӀинца цигара кхуза хьаволавелча, и меттиге аса аьлла йолу и Селинги, и шиъ, и арочный свод йолуш йисина, тӀаккха шадерг аьрсина каш ду кхузахь. ХӀокху кепара тӀулг буш доьттина кешнаш хилла, иштта мел а догӀийна дисина ду. ТӀаккха и Ӏуьргаш дохуш, ломах иштта чудаьхкина кешнаш, даьӀахкаш чуяьккхина, декъий чудаьхкина кешнаш хилла. Эцу дехьара цхьа йоккха хьегӀа ю-кх, оцу хьегӀа уллехь цхьа къайгӀа ду иштта и гротовый олучара, и могильникаш. ТӀаккха хӀинца цхьа ша кепара меттиг яра, со хиллера кхузахь ши-кхо шо хьалха, 2016-чу шарахь дуьххьара вай некъ боцучу хенахь дахка а даьхкина, эцу лахахь буьйса а йоккхуш, цхьацца цхьанхьара баьхкина, иштта цхьацца Ӏилманчаш бара вайца, Россияра, кхечахьа баьхкина. ТӀаккха хӀара меттигаш талламаш беш йиллира вай, делахь а цу хенахь кху тӀе ца девллера вай. ГаланчӀожа тӀекхара, оцу гихтана ахь догӀуш, лахара хьалахьаьжча гинера вайна йоккхаза. Мел дуй теша бохуш, шеконаш йолуш. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, тахана кху тӀедаьхкина вай, кхин бусалбаш дегӀа вай, сарташ дегӀа вай, тӀаккха Дала мукъалахь хӀинца ахь даханчул тӀаьхьа кху тӀехь, эцу дехьа кхин объект ю вай тӀехь болх бан безаш. Иштта Дала мукъалахь, иштта тӀехь болх бина, вай ахь даханчул тӀаьхьа, гӀайгӀа вай офисехь, цу тӀехь хӀитта дезаш болу кешнаш хӀиттина, реестр памятников Чеченского государственного историко-архитектурного и природного музея-заповедника юкъадахийтар ду-кх вай. И цӀе а йолуш, и цӀе хӀинца тиллина ю вайна, хийцина ю вай цӀе, хьалха Аргунский дӀа а яьккхина хӀинца и. Дуьххьара тахана кхастаре даьхкина ду вай, тӀаккха Дала мукъалахь кхузара кхин а ялх иштта истори хӀоллам тӀехь болх бина цӀа гӀур ду-кх Дала мукъалахь. ХӀара каш хилла. Чохь даьӀахка хӀума йисина. Тахана 30 апрель ду. Чеченский государственный музей-заповедник Белой тахана рогӀера хӀокхуза миндар юххе даьхкина ду. Кхузахь иштта дехьа-сехьа долуш цхьа хаийла яра хӀара меттигаш. Ну, цӀий даьхкина хилла дацара. Со вацара билггал кхузахь хилла, хӀума хиллера кхузахь. ТӀаккха кхузахь бан безаш болу болх а беш, хӀокхарна тӀехь замераш еш, GPS привязка еш, сурт хӀума йоккхуш, видео йоккхуш, тахана кхуза хьаладаьхкина болх беш ду вай. Кхузахь шорта инзаре малх кешнаш ду, доьттана тӀулг бу, хӀинца хӀокху метта вайн тӀе нисделла. Шиъ малх каш ду хӀара, гротовое захоронение олу хӀара гӀазкхийн маттахь. Шорта чохь адамийн даькъаш ду кхузахь йоьттуш. Иштта Дала мукъалахь хӀинцул тӀаьхьа хӀара болх кхин жигара боккхуш дӀакхехьа дагахь ду Дала мукъалахь. Дала мукъалахь къахьоьгур ду-кх вай кху тӀехь. Аллаху акбар. Хьадуьйла, хьадуьйла, хӀокхуза хьадуьйла. Дукха мел леррина биллина бу и тӀулг бац, муха-муха биллина, куьце болуш. И куьце биллар цхьа хьисап долуш, хӀунда аьлча цхьана гар дахкар сих-сих догӀуш меттиг цхьа куьце биллар бац. Бац, бац. Лаьттачхьана биллар бу, эстетический часть олу цунах догӀу. Тахана меттиг башха хӀара меттиг хилар ма гӀо ду, хӀума дуккха ду хӀара бахьанаш догӀу, ша меттиг а хӀокху дӀагуш бердий, кхуза кхачаза хезар тхо дара, кхуза ца кхочуш саготта а дара бакъдерг дийцича догӀу, закрытый еш меттиг яра. Цхьанна вайна гина а йолуш, вукхунна газ йолу меттиг вайна. Цхьа саг сингаттаме хуьлу, тӀаккха цхьаьна гича кхамма а, виъма а ойла йича, хьалха ца гинарг го. ТӀаккха тахана вай беш болу болх хӀора са хьаьвзина, са болу меттиг лакхалла а, шоралла шаьра юста а юстуш, хӀинца таханлера дийна до, в рамках уже Чеченского государственного музея-заповедника хӀокхунна замераш йира, хӀокхунна бустамаш а баьхна. Вай йогӀу заманчохь тӀаьхьа тӀаьхьенашка дӀалур ю-кх вай хӀара меттиг. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ас далхийна иллеш хьалхар ду. Сан къиношна Деле гечдар доьхуш. Ас адамашна вониг гечдийр ду. Со везначу хьомсар бӀаьргаш лоьхуш. Ас адамашна вониг гечдийр ду. Со везначу хьомсар бӀаьргаш лоьхуш. Лаьмнаш дузош догӀа доьлхур ду. Дуьне ма-дду хаза ялташ хьекъаш. Ас адамашна иллеш дуьтур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара стигал екаш. Ас адамашна иллеш дуьтур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара стигал екаш. баьсте ер ю дуьне хазлур ду. Стигала кхийдаш делалур ду лаьмнаш. Дуьне хаздан ас хӀун дуьтур ду? Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ генаш. Дуьне хаздан ас хӀун дуьтур ду? Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ. Берах дина, суна хьо марстина. Хьоьга дагара дуьйцуш, хийла ойла йина. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. Ахь диъна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. Ахь диъна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Хьуна гена ваьлча, херехь зама яьлча, даго вуьйху зурма, суна хьо хетара. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. ХӀора йогӀу кхане, хьоьца йоккхур бохуш. Винчу махка кхача, аса тийсинера. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, хьан нур ца хиллера. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, хьан нур ца хиллера. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, хьан нур ца хиллера. Сан дай баьхна латта, сан иза долу даймон. ХӀокху къаьстина дог диллина, хьан нур ца хиллера. Касательно вот этих наскальных рисунков, абсолютно уникальный рисунок. Сразу видно, что имеет действительно глубокое сакральное значение, вне всякого сомнения, привязано к молитве, к вере, поклонению. Но хочется сказать, что то, что мы находим из года в год, это та малая часть того, что было. Сколько лет? Году в 16-м, по-моему, когда в Терхи мы специально сперва нашли наскальные рисунки, потом выяснилось, что про эти рисунки были известны ещё с 72-го года. Но по приказу одного авторитетного учёного тогда, который так делал всё, чтобы чеченской истории не было, а то, что есть, она была настолько деформирована, что мы себя там не узнавали, мы поняли, что есть люди, которые специально скрывают нашу историю. Значит, люди стопроцентно когда-то убирали эти рисунки. И то, что мы находим, это есть остатки тех множеств наскальных рисунков, которые были. Потому что точно знаем, что были люди заинтересованы, чтобы всего этого не было. Потому что во многих местах эти люди не нашли. Потому что определённое время взрывали башни, останки. И то, что мы находим, прям отбитые буквально камни, это говорит о том, что кто-то убирал следы нашей истории. Это уникально. Это комплекс, мне кажется, самый мощный из тех, что есть. Самый сложный, самый мощный, самый длинный, с учётом того, что мы оттуда с пещеры идём. И надо признать, хазары, по объёму это самый сильный культовый центр Галанчожа. Я так считаю. Тахана 30 апрелехь Чеченский музей-заповедник Белой директор Хизар хьалха ваьлла кхуза хьадаьхкина миндар ю олуш, Галанчож меттигехь ду вай. Кхузахь иштта шатайпана даьхкина царцаш ду. Басарца даьхкина царцаш ду уьш. Эццахь ду, эццахь ду, хӀокхузахь ду. ХӀара санна долу царцаш, эцу дехьа, терхьа олуш, цигахь хааделла ду хӀара санна долу царцаш. Уьш 16-чу шарахь вай царна веана волу, Самоган бохуш волу, Кремль веана волу Ӏилманча Москва дӀа а яхьийтина, цу тӀера яьккхина, радиоуглеродный анализо хьагайтинарг, 2000 шо мел лахара, 2000 шо ду боху хӀокху царцийн. ХӀара меттиг ша цигарани ша тайпана цхьа меттиг ю хӀара. ХӀара хьалхалера, масийтта эзар шо хьалха дуьйна дахьа шен цхьа нах Ӏийна меттиг бацара, наха цхьа Ӏамал еш, культовый центр олу кхунах гӀазкхаша. Иштта и лаьтта меттиг ю хӀара. ХӀара чӀогӀа инзаре вайн нохчийн исторехь, вайн чӀогӀа инзаре мехала меттиг ю хӀара. Хьо тӀехь боху бийр бу вай Дала мукъалахь тахана. И лаьтташ йолу и меттиг хӀара зафиксировать еш вай реестр памятников Чеченской Республики юкъа йогӀуш боху бийр бу вай Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Юста, локхал юста, локхал. Ай, 6 сантиметр. Высота 26. Шуралла 17. 17 сантиметр. Ас басар томмал хьажал. Ша сурт дуьйцу. 2 сантиметр дуьйцу. Ши ах. Ши ах. Tamam. Ас яра. Ас я юстан расстояние. Якши, сантиметр. Яла, миллион процентов, бат, айолш, яла, она. А здесь там дышит, да, что он лягче, интересно. Турпал. Святилище хилла хилли? Цхьа шеко яц цу тӀехь. ХӀара чохь хӀокхул тхо меттиг. Святилище ю хӀара. Турпал, хӀун ю карийнарг? ХӀара вайн карьер, вайн тӀехь гуш ду-кх шуна. Вай массарна карош ерг ю-кх. Ю. ХӀорш вай хьалхарера хӀуманна замано, мехша, лайша, догӀанаша юханна ца Ӏаш, вайн тӀехь лаьттина дезачу хьелаш юханнаш ду-кх хӀума, е? ТӀаьхьара вайн тӀехь тӀемаш хир кеман, е чу тоьхна долуш тера ю хӀара. ХӀара боху бу-кх кху тӀехь бинарг. Шуна ма-гарра, хӀара нехан санна, цхьа шаьфе йина меттиг ю хӀара меттиг догӀун делахь, хӀокху заманахь тӀейиттина ю вайна кхара. Мы видим реально, что это места с воздуха обстреливают, потому что этот элемент, насколько мы знаем, есть кусок от ракеты авиационной. Турпал, вай дӀадахканчу историн холмаш тӀехь караеш ю-кх вайнаш? Яла, муьлхха вайн бӀаьвнаш, вай дӀо хьалайош, акха басахь кхерке йохийна йолу бӀаьвнаш, вайна ма-гарра уьш тӀееттелла, церан бахаш кийрош, эчгаш кийрош, кийрой никайн гина ю-кх вайнаш. ЧӀогӀа ю. Тахана вай заповедникехь хьал Аргунский яра, хӀинца Чеченский кхолларехь, хиллачу болу бахашца вай тахана доьзна хьаьвсича мел дукха эшамаш бина карай вайн тӀемаш дӀабевллачул тӀаьхьа. ЧӀогӀа карий. ХӀара Турпал бохучо а хьалела. Алхьамдулиллах. Ладош доху, да? Аса Дала хӀу тӀе со валлайтинчу. Турпал. Хьада? Муха эр дац, мехкан долуш хила меттиг ю. Аллах, Дисте хьадиниш. Хьадиниш. Нийсса аса тӀе хьалаваьлча, Вийлахара шолгӀа вийлахой Далла Ӏамал еш хилла йолу меттиг ю. Вуно дукха мелхаш, кешнаш долуш. ХӀара вай ваша Турпал ву, Далла хастам беш. Валлахь. Тахана кху тӀе ша валийтарна. Валлахь, ша кхуза кхачаварна. Хастам. Дала сан кхача кхочуш вара. Алхьамдулиллах. Хьо сужуд деш хьалай ву-кх со, я АллахӀ. Сан дагна дезар луш ву-кх хьо сан. Йо, меттиг хьадика йина. Кхин мел яду? Ӏадуьйсург ду тхо, эс дехьа хьаладовла дезаш цхьа гӀала Ӏовлаьттар меттиг ю, царна тӀе дан дезаш ду. ТӀаккха и дӀо чу а диссина, и лагӀахь Миндар юххе олуш или юрт лаьттанчохь цхьана шина объект тӀехь болх бан безаш ду тхо кхин. Турпал, хьан вовш вуй видео йон? Ву? Дога дӀадуьйладелла. Миндар тӀехьара дуьйна дӀадуьйладелла. Цигахула белхаш бина. Иштта аса ломца дӀа а дахана. До буьххьа лаьттачу гӀаланаш тӀехь болх бина. ХӀинца хьан чу дуьйш ду тхо. ХӀара лакхахь торхаш йина йолу Миндар юххе ю. Торхаш тӀе леттина хилла хӀара. Яккхий меттигаш ю цигахь. И шайша аса кхо пен болуш, тӀехьара пен, и торха а болуш, дукхолехь иштта ю. ХӀинца цхьа жима зама маьрша яьллачул тӀаьхьа, цигара хьа а болу меттигахь шайна хьа меттигаш йина хиллачух тера ду-кх цара. ХӀинца кхузахь мел а херцарш ю. И догахь чу волийла хилла, эццахь хилла, лахаргӀахь чу волийла. Вай хӀинца йоккха Миндар юххера, йоккха хи йистехь йолу комплекс йолчохь ду, юьрт лаьттанчохь. ХӀара шиъ хилла, и догӀу тӀехь хилла, лахахь хилла. Эрнаг йолчохь хӀинца белхаш бина чу биссина вай. Лакха тӀехь ерг чӀогӀа Ӏонда йоккха меттиг хилла. Иштта торха царний кхо пен тӀе а буттуш, тӀехьа пен и торха а болуш, иштта йина хилла дукха гӀала меттигаш. 8 метр, 12 метр яккхийра гӀишлош лаьттина цу тӀехь. ТӀаккха уьш цу тӀехь ворхӀ-бархӀ гӀишло карий вайн. БугӀалахь хьехаш йолуш ю цхьаерш. ХӀинца хӀара лахахь ерг ю. Эс ӀадогӀуш хи ду, хӀара Гиххи аьрру агӀо бер тӀехь ду вай. ХӀинца хӀара 8 метр егӀа а йолуш, 7 метр 20 сантиметр шуьйра а йолуш, гӀала лаьттина меттиг ю, гӀали дисина пенаш ду хӀорш. ТӀаккха хӀокху тӀехь вай белхаш бий, хӀара юкъайогӀуьйтур ю. Тахана вай бинчу белхаш тӀехь лакхахь кхоъ, хӀара йиъ, и догахь пхиъ, ялх, ворхӀ объект тӀехь болх би вай тахана, алхьамдулиллахӀ. Иштта, Дала мукъалахь, вай реестр юкъехь йолу объекташ, талламаш а беш, хьан билгал а йохуш, уьш цу юкъа а йогӀуьйтуш, иштта и беш хилла болу, хӀинццалц беш хилла болу болх а жигара боккхур бу-кх вай, Дала мукъалахь. Тахана оцу вай музей-заповедник «Чеченский» аьлла цӀе хӀиттачарна дуьххьарлера кхастар ю вай тахана даьхкинарш. Вай я пхи стаг ву хьалавеана, вай кхузахь вуно чӀогӀа дика болх би, дика видеоматериал а яьккха, объекташ тӀехь болх би-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай лелорчунна. Амин. Тхо дегӀа долуш иштта доккха дацара. Кхин доккха даьлла. Кхин а дечка тоха дийза тхо кху тӀе. ХӀинца дегӀа долуш ду-кх тхо, Дала мукъалахь. Йоккха шолгӀа. Гечол дегӀа долу дезаш ду-кх тхо. Хилла. Кхин цхьаъ дарера, гих ду, нана гих. Эккхар догӀуш долу. СегӀа долуш, хӀинца тхо тӀаьхьа лаьтташ йолу меттиг 3 метр сов шуьйра яра. Иштта доккха догӀуш нисдар яра. Цу хи доккха даьлла. Тхо седа долуш йолу меттигахь. Бу, лам бу беш, къаьхьа де ду. ГӀайре яра. Цу тӀехула корта баш беш седойла тхо, хӀинца и гӀайре буха яхана. Алахь тахана вай. Дика самукъадаьккхира, а, дерриг сина, Дала сий дойла. Самукъадаьлла декхар ма дерриг. Самукъадаьлла, дуккха болх бина. ТӀаккха гина йолчу меттигашка, синкъоме меттигашка, инзаре меттигашка, хьалха заманчу 2000 шо хьалха дигира тӀаккха. Мел кӀезига. Мел кӀезига. Туьлкур ахьа верга. Ас вайна дуьххьара долу хӀума. Дуьххьара хаза дукха мерза дукха. Тахана дуьххьара боху хӀуманаш дуккха дара-кх вай. ХӀара некъ кхузахь, ши шо аьлча бакъ болийна болу. Дуьххьара кху новкъа хьабаьхка, Ӏаддаьхка некъ би вай. Дуьххьара лаьрра Чеченский государственный музей-заповедник аьлла цӀе хийцина йолуш йолу организаци хезар куьйгалхо волуш. Цуьнан агӀон, цуьнан декъашхой вовшахкхетта, таллам бан ара а дуьйли вай. Хаза нехан санна чулацам болуш, массо а хила йиш йолчу хила сатесна меттигашка а кхечи вай. ХӀинца гина а, йозаза а йолуш меттигаш талла а тилли вай. Бустамаш би вай. Цунах хӀинца цхьа доза а дина, цхьа кехат хӀума а дина. Реста тӀе а йойла, юкъаш дуккха а гӀуллакх ца дина вай тахана. Даьла самукъай, эцна ирсай, марзо йийцина а вер вац и. Далла гуш ду, Дела реза хуьлда. Шо нах вай ду. Тахана вай арадаьккхина кху некъаца вайна малхкаший, кхоъ гӀалий, цхьа святилище. Яри? Вай болх бинарг пхиъ яра, ягала синарг. Оццала, гӀазкхийн маттахь аьлча, объект культурного наследия билгалйи вай тахана, тахана арадаьккхина кху некъаца. Дала мукъ лахь, хинчул тӀаьхьа Аргунский музей-заповедник йоцуш, Чеченский музей-заповедник цӀарахьа вай хӀара болх кхин алсам боккхур бу, Дала мукъ лахь, кхин шортта вайна хӀокху махкана нахана дӀайовзийта шортта кхин объекташ. Цхьа нах бу вай, ирахь лаьтташ йолу бӀаьвнаш ю е, уьш шайна гуш ца хилча, вай хӀумма ца хилла моьттуш. Шайн дазалла, шайн йолуш ерг хьаийлина, тхан хӀара ю, тхан 15 ю, 20 ю, 30 ю баьхна. ХӀинца вай йисина бахаш, вай карарчу лардаш, уьш дерг дӀагайчина, вай маситта сов хуьлуш ма ю уьш тахана. Вай меттиг шина хилар билгало ма ю уьш. И ду дера, вай тахана тӀемал тӀехь дан бахадина йохийнарш вайна гуш ду, эчкаш ерг, шаьрг, ракета ерг, важа ерг, дӀадинарг гуш ду-кх вайна. Нах церан латта хьисап яцара, хӀунда аьлча уьш тӀамна, тешамна, чӀагӀонна йинера, тӀаккха тӀемало тӀам тӀехь дӀакхоьллуш товш ву. Шайн дахар йина хилар тера оцу заманна дӀаяхана хир ю-кх уьш нах. Дика Ӏелам Мусара дери, тхоьчун, хӀора суна ала хӀун дара аьлча, хӀинца, со куьйгалхо хьокъехь, заповеднике араволучу хенахь, 961 истори кхоллам яра вай билгалъяьккхина. ХӀинца, со араваьллачул тӀаьхьа, вай хӀинца цхьаьний бина белхаш тӀехь, 161 кхин тӀекхийтира. Тахана бинарш тӀехь. 161, цхьа шо биъ бутт бу. ТӀаккха вайн ма хаьара, аьхкенан заман тӀехь, заманчохь къух хьаладаьлча баш лелар ца хуьлу, Ӏаьнан заманчохь лодилча лелар ца хуьлу, хӀара мур бу. ХӀара мур а кхузахь мелла хало биъна, лайнаш долуш, догӀанаш долуш. Делахь, алхьамдулиллахӀ, иза юхадерза хир дора, Ӏалам. ТӀаккха вай Дала мукъ лахь, вай беш болу болх жигара боккхур бу. ХӀара шо чекхдале. 161 ю иштта, со царах 300 хьовсур ду вайша. Ваьш тӀехь белхаш бинарш, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла.